Kristoni nama kattana baltigipa ong·e, an·chingara Isolni kattako aganprakanina sakantini daito donga. Uako ma·sianio anga ia somoio chadengna gita ku·rachaka. Isolni skani ong·kuchina. An·ching ia somoio poraigiminno an·ching nikatenga. Gitelni namnikara mai uko chanchie nie seng·ani dedrang gita re·rurabo. Maina pilak nama aro torom aro bebeo seng·ani bite gnang. Aro andalani bite nanggija kamrang baksa rengsi ong·nabe batesa uarangko manengbo. An·ching rongtalako ma·siengon an·chingara maikai rongtale dongna gita basena man·gen. Skanggipa an·chingara rongtala inggipako an·ching ma·sichengna man·genmo. Rongtalaniko ma·siosa, rongtalako na·a basena gita ma·sigenmo. Real story dongamo, golpo mingsa, golpo gita ong·pilaia, uade real ong·a, ong·chongmota. Saksa mande Christmas-na last bazar-o koros ka·engachimmo. Bon·kamgipa anti ong·aha uan, una agrede namoba namjaoba ganna nangagenok. Ua juta jorasako ra·paa. Attamon Christmas nonapani ong·aenok. Ia salni ua bazar-o biara juta an·tangna ra·pabaha. Namen bia basiahakon, basiade. Da·ode mai dake ong·a, ukode darangba ma·sijaha. Nokona sokbaemingna bia gane kusi ong·ahana, dal·eaba juta. Gilja chi·na ua, an·ching formal shoe-ni aganemo, English-ode. Uan an·chingni giljarango jakkalna namgipa jutako bigiliko ra·pana. Namen bide ka·oksimingna, gisiko ka·dingsmita baksa bide kuli ingenchimmo. Kuli inio mai ong·ahana. Uara jakrani rasong ong·ahanamo. Basi nangjahal bia. Da·ode bide mai somoi budolpilgen ong·jajok. Attamon ganani ong·ejok. Uni gimin bide Bangalkosa bide ka·onangahana ka·tongdokpile. Ia Bangal mikkangchi dongsochina. Ka·dokpile ka·onangahanamo. Gani da·ode chanchiahana. Angkora gangenma madaken. Da·ode gipinko ganchinaba dongjajok. Ua jorasasanjok. Da·ode bide as jeba ong·china ine mingna ganaiha. Aro bia agangija ganode namaiachim, mamung ong·jaochim. Da·ode bia an·tangni meligipa ripengrangna bide golpo ka·emingna agane roaha. Manderangba bini juta ganbaanikon biko nitokaijokmo. Indake ka·dinganiba ong·pilaiha. Aro pilsara bini basiani tik ong·jaha ine mingna an·ching nikatna gita man·genmo. Uan basiani, basi nangjahani a·sel bia ganade ganaijok bide. Indiba ja suk ong·jaharomo. Dongtojaha indiba Christmas gimikde bide kun jakkalaijok. Indiba an·ching gimikan nikna man·a, jakra nirarako samgnichi ganaigenma ong·genmo. Dongtojaobamo. Indake bia dongtojamangba, biara chu·sokataiha Christmas-kode, dukiba sukibamo. Da·ode, gital bilsi ong·taina segipa bazar-o bia re·angtaihana, uno Bangalko ka·onange ia jutachina biko gukakde mingna ra·angpilanamo. Ra·angpilora Bangalba seng·a da·ning dongsojajok. Ini ortode Bangal kal·akatama mai dakamamo. Dongsona nangachim ma·sijok ong·ademo, dongsoja Bangalba dongsoja, aro an·ching gipin re·angpilaba nikjaha ia Bangalko. Iako ganemo bine gataha bidemo. Basi nangjani gimin, indake bia dongtoaniko man·jahamo. An·chingba janggi tanganiba ua bini kam gita basi nangjaode janggi tangani suk ong·jawamo. Na·a namako ma·siani gisepo, na·a namako dakja ong·ode na·a sukde ong·jawaromo. Uni miksonganiara. An·ching ino skanggipa ma·sienga. Uan, maikai an·chingara basina gita man·gen. Basina gita an·chingara rongtalgipako ma·sichengna gita nanggen. Iano anga points-ko minggittam donbaengachim, uko anga ta·rakkale ra·atna gita miksongenga. Uan skanggipara uiani a·bachengani, uiani a·bachengani. Uan maikai uianara banoni maikai a·bachengamo, an·ching sastroni gitade an·ching nikatna man·enga. Uan Isolko uianisa, uan uianini a·bachengani ong·a ine mingna an·ching Toe Skiani odhai 9 pod 10-o an·ching nikna gita man·gen mo. Uiani a·bachenganiara Isolko uianiosa ong·a ine an·ching nikatna man·gen. Isolko uijaode na·a a·sakni pilak uianirangchi na·a uiemingna an·tangko gangbo dake roanichi na·ara ong·gramaini ong·a ine an·ching Isolni nikaniode nikatna gita man·gen mo. Uni gimin uianini a·bachenganiara Isolko uiani. Isolko uianiosa pilak dakna nangenggiparangko uianggen mo. A·bachenganide Isolko uiani. An·ching a·sakni janggi tanganiode skanggipa uina nanganiara ma·a paako ma·sina nanggen mo. Ma·pako. Bi·sa dal·baoni ma·pako ai baba biming ma·sibana nanggen. Ai babani bimingkon, ai babakon ma·sijaode, nang·ni atchiani namgni dongja. Isolko uiani pilakni gita a·bachengani ong·a. Hosea odhai 6 pod 6-oba aganenga. Pilak boli on·anirangna bate ba homna bate Isolko uianikon Isolba namnikbatana mo. Isolko uianiba, Isol an·tangko uianikon namnikbatana. Ua Hosea odhai 6 pod 6-oba an·chingna janapgimin sastro donga. Uan Isolko uianiara mairong pile nama. Aro an·ching janggi tangani uan pilak obostarangoba an·ching duk sukoba uan an·chingko dilanina mingsa ong·a. Gnigipara an·tangtangko uiani, gittamgipara an·tangko on·kangani ine donbaengamo. An·tangtangko uiani ine aganengon an·chingara bebe ra·ani gita an·tangtangko nipilna nanggenmo. Angara namengama namjaengama? Angni bebe ra·anira ong·ama ong·jama? An·tangtangko nipilani ong·enga. Nipilani, an·ching maikai nipilna nanga bebe ra·ani gita. An·ching skanggipa Isolko ma·siani gisepo an·chingara rongtalako an·chingara ma·sina gita nanggen. Nang·ni gisiko rongtalako ma·sia ong·osa, na·a iade rongtala inemina basena gita man·genmo. Nang·ni gisiko iade namja ine ma·siaha ong·osa, uade namja inemina galna gita man·genmo. Uandake an·chingara nama aro namja, rongtala aro rongtalgijani uko ma·sianisa, ua jinma galbrake dongipaoniko an·ching basena gita man·a. Mo, da·si an·chingni knagimin golpo gita, basenangjaode nang·ko saknaatgen ba dongsiksakatgen mo. Uandake an·ching basiani simsakna gita nanga. An·tangtangko uianiara 2 Korintirangna odhai 13 pod 5 aganamo. An·tangtangko ninibo bebe ra·anio ong·ama ong·ja inemina an·chingna ino aganenga. Uan an·tangtangko nipilna nanggen. Angara ong·engama ong·jaengama? Kristoni nikanio angara ra·chakani ong·genma ong·jaoma? Dake an·ching an·tangtangni bebe ra·aniko, an·tangtangni janggi tanganiko nipilna gita nanggen. An·tangtangko name nikaianiara an·tangtangni namroro silroani bebe ra·anio ma·sibatroroani, indake tangdororoaniko bilgriatamo. Na·a an·tangko namjaenga, angade namdapatna nangkuenga ine nika ong·osa, an·chingara an·tangtangko tarina gita nikgen. Ua Gisik Rongtalgipa an·chingo donggipa an·chingko dila, uan Isolko ma·siaoni ong·a. Isolko ma·siani uan ia pilakan man·gopa. Ua an·tangtangko basakoba pilak, ia sakantini janggi tanganio mitamde an·tangtangko onatna sikjani a·sel ong·e nikamo. Uandake ino sastroba aganenga. Niam Gitchamni Choiskiani odhai 16 pod 25-mo. Badiaba re·aniko mande songnika ine aganamo. An·ching an·tangtangni re·aniko basakoba songnikaia, indiba uani bon·kamaniara gimaaniona ong·ana basakobademo. An·chingde an·tangtangko check ka·taitana, nipiltaitana gita nanga. Basakoba an·tangko name nikaia, ong·e nikaia. Uni gimin gisemsemgipa namdapatna nanganirangko an·ching basakoba niksokja. Uandake an·chingara saksa sakgipinko pangchakrikna nanga. Saniba skianio, saniba agananio, basakobara an·tangtangni bewarko nikatna gita man·a. O, angade dakgipa ong·enga. O, angade namdapatna nangenga. Dake an·chingara an·tangtangko ma·sina gita man·a. Gittamgipaba an·tangko on·kangani, an·tangko maikai on·kangna nanga? Uan on·kanganiara Kristoko ma·sianion uaba ong·a. Na·a Kristoko baritana kangkang ma·sia. Na·a uko ma·sianiosa an·tangko on·kangna ba an·tangtangko onatna nang·ni gisiko bamani nang·ona sokbagenmo. An·tangtangko na·a ong·e nikaia ong·ode, sakanti an·tangni ripengskarangna ba andake songsar janggi tanganiba ong·jamaina, andake Kristian ba Kristian janggi tangani ong·jamaina, an·chingni an·tangtangni janggi tanganiko ong·e nikaia ong·ode, bamani dongjamo. Bamaniba dongjawa. An·tangko onataniara uan, ua pilakan Isolko uianiaba ong·genmo. An·ching an·tangtangko onatna gitara an·tangtangni bilgri ong·aniko ma·sigipa ong·na gita nanga. Galatirangna odhai 2 pod 19-oni 20-ona onatani gimin aganenga. Galatirangna odhai 2 pod 19 aro 20. Maina Isolna tangna ine anga niamchi niamna siaha. Kristo baksa anga chisolo datkapako man·aha. Angade tanggipa ong·jaha, indiba Kristoan ango tangenga, ine aganamo. Uako ma·sianiosa an·chingara an·tangtangko onatna gita man·a. An·ching Daudni janggi tanganiko ma·sia, uan saksa Isolna kengipa ong·a. Gitrang nambar 139 pod 23, 24. Angko niroke nibo, O Jihova, aro angni ka·tongko uibo. Angko nie nibo, aro angni chanchiarangko uibo. aro ango maiba namgija dakani rama dongama dongja nibo, aro jringjrotni ramao angko dilangbo, inemingna Daud iano on·kangani gito aganaha. An·tangtangko onataniara baditan namgni ong·a aro ia bebe ra·ani gita, indake Kristo baksa re·ruraani gita namen an·tangtangko on·kange janggi tanganiara pilakko dakna ka·srokata. Kristona an·tangko on·kanganide ramramde ong·ja. Raka. A·saknirangko watna nanga, pilak a·sakni bewarangko bakrimaniko gelna gita nanga. Uni gimin ramram chonchatenide ua namen rakbeani ong·a. Indiba Kristoni, Isolni amgijaniara mamingba ong·ja. Uni gimin Kristoni gisik an·chingo dongode, uarang pilakko dakna amani ba on·kangani, gisikni ka·bean baksa, on·kangani baksa, uan Kristona bamani re·baa. Uni gimin Gitelan gisik ong·a, aro Gitelni gisik jeo donga, uano jakgitel ong·ani donga, inemingna 2 Korinti odhai 3 pod 17-o agana. Gitelni gisikan an·chingo donga ong·ode, an·chingna jakgitel ong·aniko man·a. Basakoba a·sakni bewarangchi, a·sakni pilak bakrimanirangchi kaaniko man·a. Kaaniko man·engon, on·kangna gita, re·angna gita namen raka. An·chingni janggi tangani uandakgipa a·sakni bewarangchi kaaniko man·rongbataia. An·ching nama janggi tanganio gilja olakkianichiba an·ching bakrimgenchim ong·mingba, an·chingo ia bisimsimgipa namdapatna nanganirang a·sakni bewarangde re·chapaia. Uarangko an·ching watsrangna gita rakbeani ong·a. Dakrong bewal, an·chingni ka·rong bewal gita ong·pilgipa paprangba an·chingo basakode re·chapaia, uko an·ching namjani ma·sija mo. Indiba Kristoni gisik an·chingo dongahaode, uarang an·chingko, an·chingni bewalko an·tangtangko jea mo. Angade iako dakrongaia, uade namade ong·ja. An·tangtangko jea, uan saoba angni ja·man re·bana sikode, uan an·tangko jechina. Ua katta tikan donga mo. Kristona re·baengon an·tangtangkode, an·tangni kamrangkode namen niksengaia mo. Nang·o namgipa gisik donga ong·ode, namgijakode niksengaia. Angade iako dakna nangengachim. Angade uarangko dakrongaia, uade namade ong·jachim. Basakobara namjani ma·sioba dakrongani gimin dakmanaia mo. Dakmanaia. Saksa sada addict ong·gipa aganengachim mo. Sadako angade namede nikjaenga, indiba galnara man·jaenga, ine agana. Jotton ka·ode niana, galna man·jana. Banoba jinma tom·dake ringako nikode, ringpa man·aia ine agana mo. Dakrongani gimin daknan sikaiana. Ikon agana mo. Bakoba na·a galna sika ong·ode, ikon na·a nang·ni jak sokgijachi dona gita nangana mo. Haida na·a sada biri jakkalonggipa ong·e, addict ong·e, ba maiba an·tangni dakronggipa, namgijagipa bewalko dakronge mingna, ukon na·a galna sikachim, indiba galna man·jaenga ong·ode, nang·ni jak sokgija donbo, aro na·a uandakgipa bewalko dakgipa bakrimaniko nika ong·ode, unoni chel·e dongna gita nanggen mo. Bakrimaia ong·ode, nang·ni jakde jakeng man·aiana mo. Uni gimin, Kristona on·kanganiara pilakkon on·kangani ong·a. Mitamko an·tang rakkie, mitamko Isolna on·e ong·ja mo. Ua on·kanganiara uan chu·gimik Isolna on·kangani ong·a. Sioba tangoba anga Kristo baksa indake on·kangani ong·a. Saksa kerom kal·onggipa mande on·kangahana mo, Jisuna on·kange nipana. On·kangahana, ja·mano pilak nama dilaniko, nama janggi tanganiko bia tangahana, uni ja·mano an·tangni bakrimronggipa, kerom kal·onggipa ripengko niktaiahana, uno kal·amengon ua mandeko aganana. Hai, an·chingde da·alde. Uko ku·mongtaiaha mo. Maina bide ma·sikuja bini gisik pil·anikode mo. Bini gital janggi tanganikode bide ma·siatja. Mikronarichi nikatna man·jani gimin ma·sija mo. Indiba bia aganahana, angade jak dongjaha ine aganana mo. Hai, an·ching kerom kal·na, anga jak dongjajok. Iramaisa. Ida angni jak ong·jajok, Kristonisa. Angade angni jak, jaksi, gisik, ku·sik pilakkon Jisuna on·manjok ine aganana mo. Uni gimin angni jak dongjaha, Jisuni jaksajok mo. Maina Jisude dakgiparangko jakdang nikjaha ine aganana. Inosa bia ua mandeoni chel·angahana mo. On·kanganiara indake, basakoba nang·ko, nang·ni bakrimronggipaba, nang·ni an·chingni ka·ronggipa da·o somoi ong·aha, hai an·ching ka·taina ine mingna, basakoba indakgipa ku·monganio soktainaba donga mo. Ua namgija ku·monganiko an·chingara gelna gitara on·kangani nang·o dongna nanggen mo. Nang·o Kristoni gisikan donga ong·ode, iarang pilakko chena gita nanga. Uarangba dakgrikani, gisikni gita dakgrikani. Silchijari, gisikni silchijari uan indakgipa ong·enga obostarangko an·chingara warachakna gitade ua nama gisikchisa man·a. Basakoba asakni bakrimanio, basakoba Kristoni bakrimanio. Uandake gilja olakkianiosan namaianiko, nama bakrimaniko miksongo ong·ja. Uan pilak songsarni gita janggi tanganioba, nama janggi tangmechokani an·chingni songsarna uan example ba sakki gita, angaba Kristoni sipai saksa ine mingna mesokani gita saksa ong·a. Uni gimin an·chingni ia salni bako ia theme-o pangchake skie ra·na nanganiara an·tangtangni janggi tanganio a·sakni bewarangoni chel·e dongani uan nama janggi tanganina basaiani ong·a. Namgijako an·ching dake pilak salrangko gimataha, badiangjokmo, uko niatpilgija. Da·o gital janggi tangna gital bilsi re·chakatani somoio an·chingara an·tangtangko nipile re·chakatna nanga ine mingna miksongani ong·a. Ia kattarang an·ching sakantina patiani mingsa siksikde ong·chongmotaha ine anga bebe ra·a.